Jisu Krista ke biswas kura believers khan sob ke Jisu la naam pra salam di ase. Ketia ami khan James chapter 4 verse 7 te pure, tate koi kena ase, "Apni nijor life tu Isor la hat te di dibi, aru bia atma tu khedabi Jisu naam te, aru etu apni laga jibon pra polai jabo," koi kena ase. Etu aji ami apni khan ke kobole mon thaka tu, etu sansar tu Satan pra kam bishi kuri ase de. Etu pra ami khan believers khan hushiar hobo laga time hoise de. Hodai apni khan Isor la kotha nijor nijor church pra huni ase. Hodai Isor la kotha pra ami khan sob ke yad kurai di ase, warning kuri ase, warn kuri ase, hushiar kuribi de, resist kuribi de, bia atma khedabi de, nijor ke check kuribi de, hodai nije ke judge kuribi de, koi kena thaki ase. Hoilebi moi khan believers khan pratna kuribole alsi hoise, nije ke judge kuribole alsi hoise, hodai nije ke bhabe, "Moi thik ase, moi thik ase." Nohoi, every day you need to judge yourself. Hodai nije ke apni check kuribo lage. Apni la gao te hodai Satan pra moila ekta ekta ani di thaki ase. Etu moila tu Jisu naam pra sapha kuri lobo lage, khedai lobo lage. Nohoile mane, etu moila tu pra apni ke moila kuri dibo. Aru etu moila tu pra ekdin apni ke sorom khilai dibo. Sob manu age te sorom khilai dibo. Etu karne hushiar hobo lage. Ghumai na thakibo lage. Hodai bia tu Jisu naam pra khedabo lage. Aru Jisu naam pra ami khan nije ke sapha kuribo lage. Aru Jisu la kotha te ami khan biswas kura nishina, etu kotha tu ami khan mani kena chulibo lage de. Kiman believers khan aji tu video short tu sai ase, ami sob ke apni khan ke kobole mon ase. Isor la kotha pra ami khan ke koa tu etu ase, nije ke hodai judge kuribi, nohole ekdin apni giribo, ekdin apni sorom khabo, ekdin apni gada te giri jabo, ekdin apni la gao te etu moila pra bhorta hoi jabo, aru manu sob apni ke dikhi kena apni sorom khabole ase.